Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan shuif-anr yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvni laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joe mirnae laqkhaq caer mya. Aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, aqduimaf kaqzaq maernmr lafkhoer yawmuiq jawrshar maqdov-eu tsawrhaq deuq jawrluf nar, serghoq serkar doe yufluf-eu nargawr lavsav luf-eu jawrluf nar, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, beular luf-ur, Sanqpaq Miqyaer bosav luf-ur laer, Yeqsur tsawrmyanr mof nae guiqlanq shar caw ma. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, iqnan Jarlif tiqdeuv-anr ghoe-awr ngaq-euq daefzir naeq-aer daeqcav-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Dzeuryaf-euq tiq khof nyiq khof lafkhoer ngaq nae ma-eu sanqbof nae bof-euq sanqbof khoer tiqpov pardav khoflar ngae, ngaq-euq cawqdeuq ma-eu sanqbof maqsiq nya ghawqmya jawr-eu mirnae, Lafov meuq doe, Taiq meuq doe, ma-eu sanqbof maqnya ghawqmya jawr-eu mirnae, aqjeq boftaq le laer narhaq-euq mae arlawr. Teumirnae, dawqtawvluf laer maeq-aer jir nya khawf, aryamq aryamq nymr nymr laer zmq nae, aqkar dawq-anr nae sarkir ka naeq ma. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar-aq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae nuima cawv nya-eu nga laer uqdzan taqtaq-euq ma arlawr. Aqjox nga laer ngeur nar-aq, aqmur yawdae serpyaev tavdawq cawqnawq laer geuvtaq-euq ma arlawr. Teumirnae, shaq-eu yanq jeq tanqpuq le ngae, garkawv tanqpuq le ngae nuima cawv nya-eu nga laer, Jarlif ardeuv ngaq nae ghoe-euq Jarlif ardeuv-aq, Dawqdaq yawhuiq 24 yawzaq 10 mae arlawr. Aqkar sanqbof bae keuv ma. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, shaqzanq puq le ngae nuima nyir nar, nawr nuima baq-eu tsawrhaq mae laer boftaq nga. Aqduimaf aqkaq Jarlif-aq arlawr. Aerkhawf ngar nar myaqmyaq ni ma-eu Jarlif-anr ghoe ghoe ghoe-aer dawq ngaeq mirnae, tiqpov tiqnav ngaq nae ngaeq-euq dawqdeuq Jarlif-anr maqanr ngaq-iq, Jarlif-anr maqtsaq ngaq-iq laer ghawqmya pov aerpaq jav mae arlawr. Aerkhawf ni iqnan nar, aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma lawr. Ma-eu Jarlif-anr aqduimaf parhaw le kar-euq. Ma-eu Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Tiqdiq armur yawr dawr kavlar nae, serpyaev le anae-iq. Shaq-eu yanq-eu jeq maqkaq, tiqjeq jeq garkawv noeqshaq paq-aer ghae, nuima cawv paq-aer ghae-eu, nuima maqmuiq paq-aer ghae, khoerlof ghae tanqpuq le ngae, nuima cawv nar, nawr-aq ghaq baq-eu tiq ghaq mae laer ngaq-anr bae aer-eu nya arlawr. Aqyuif nyir deuq nawr-aq ghaqkhav-eu bawle. Tiq ghaq nav ngaq-anr bae narhaq lar mae arlawr. Nawr aqma aqda maqbaw ngeur mar-aer tsawrhaq nae puq le laer khawf narhaq lar mae arlawr. Tiq ghaq nav arlawr, aqma aqda maqbaw laer aer-eu-aq, aqma aqda maqjawr laer aermawf-eu le. Aqma aqda nae baw-euq bawdaef-euq maqngeur laer ngar pyaer maqngeur. Aqma aqda shirbyov jir mirnae murcoer nmr pyeuf-ir-euq nya laer aermawf-eu le. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngaq da nar ngar smr khof oeq khof-eu ngae ngae ba shirbyov-euq mirnae, ngaq da-euq myavpyawq aqjox lawr maqsiq laer maqnoeq mawr nya nya arlawr. Teumirnae murcoer nmr-euq baqwar nae ma-eu dawq nar baqwar nae huiqdov lar-euq ma. Murcoer nmr-euq daefzir-anr nae huiqdov lar-euq zaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, uqshoe aer lof-aer shaqzanq tanqpuq le ngae nuima nyir nya mya, nuima cawv nya mya, ghaq baq nya mya ngaq. Yawqha yawqha hageuf ma, yawqha haghmq kaq ma. Ngar nuima cawv nya-eu tiq ghaq ma, ghaq baq nya-eu tiq ghaq ma. Ma-eu dawq-anr nae aernar, ngar nar, ကျွန်တော်က အားငယ်တတ်တဲ့သူတစ်ယောက်၊ သိမ်ငယ်တတ်တဲ့သူတစ်ယောက်။ Ngar ghaq nuima nyir nya-eu tiq ghaq, ghaq baq-eu, ghaq baq nya-eu tiq ghaq, nuima cawv nya-eu tiq ghaq ma ngar. Garkawv tanqpuq le ngae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqda maqjawr ni huiqlar-euq mir-aer. Aerkhawf, aqma aqda nae maqpuq gar yawqha yawqha daefle le laer aer-eu maqngeur. Aqda hawr-eu aqma or nae daefle-euq khawf, smrkhof oeq khof byan nae ba-ir, aqda shirbyov-euq mirnae murcoeq nmr lof-aer huiqlar-euq mirnae, aqma aqda maqjawr laer aer-eu geufle. Gaq-euq nyir deuq-or, ngaq-euq heugar iqnan gui ghae-euq Jarlif ardeuv-anr hawngae, nawr garkawv ghawqmya jeq yatanq puq luf ngae, nuima cawv nar, maqngeur nar garkawv tiqjeq jeq maqngeur nar shaqyanq ciqtanq ciqtuv le ngae, nuima cawv nar ghaq baq-eu tiq ghaq mae laer aer-eu mae. Ngaq-anr aer-eu nya laer ngar hageuf taq le. Ngar beu aqcawq lof-aer ghaq maqkhav nya lawr. Ngar beu ghaq baq nya nuima nyir nya-eu tiq ghaq nya lawr laer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeq-eu nya Jarlif ardeuv heudeuv-aq laer ngar hageuf le. Arlawq, teumirnae aqkar nar, ngar ghawrdeuv ma. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle khawf, nuima cawv paq ghae jeq keuvle khawf, nuima maqmuiq paq ghae jeq keuvle khawf, myavpyawq heu uir nyiq nyiq-eu myavpyawq nae laqkhaq caer tavni Miqyaer gar mrnya mrnya-aer daef davlef nyani gharduq ngar noeqcaev-euq ma. Arlawq, maqngeur-eu lawnmr-aq, laqkhaq caer paq-aer maqghae-a. Arlawq, mirtsaq khoertav daef daef gha. Arlawq, shaq-eu yanq jeq yatanq puq, nar-eu gawr jeq yatanq puq, jabu jadoer yatanq puq. Arlawq, aqcawq nae-euq janrdoer-euq gar yadaq-eu jav. Arlawq, aqcawq nae lavcoeq-eu gar yadaq-eu jav. Aqcawq nae lavpyav-eu gar yadaq-eu jav. Jabu jadoer gar naq gha gar yadaq-eu jav. Arlawq, tser jeq yar jeq yadaq-euq mae. Arlawq, tiqjawr-iq nuima sar paq meuq-a. Arlawq, nuima maqsar-eu tiq ghaq, nuima cawv nya-eu tiq ghaq, ghaq baq nya-eu tiq ghaq, nuima nyir nya-eu tiq ghaq ma ngar. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr nae ngaq-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu baqdanae, yawqjawr navluf aqyuif nyir deuq mawrle khawf ngar uircawq ma lawr. Yawqha siqnya deuq mawrle khawf ngar uircawq naeq ma lawr. Yawqjawr navluf guiqlanq dawqmaeq ngae khawf ngar uir nyiq nyiq ma lawr. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae ngaq-anr manqdawq nae aernar, Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr nae ngaq-anr bae nirter naeqlaf-euq mae. Arlawq, ngaq-anr bae nuisar bifnaeq laf-euq mae. Arlawq, aqkar dawq darkhoer ya aer nga, manqdawq aqkar dawq aqjox-aer ngaeq maqsiq nirter. Puqyar tiqkeq gar tiqcar pav arpi cawq-anr ghof-awr nirter pov laer, Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif ardeuv heudeuv baqdanae ngaq-anr bae nuisar biflaf-euq nya. Ngaq-anr bae, nawr nuima taqpar nyir, nawr nuima taqcawv laer ghaq biflaf nya. Maqngeur lawnmr uqcif tiq mir yuf khaqler paq maqghae-a. Arlawq, yawqghaq navluf mirtsaq khoertav jawr-eu khardaef khoer-aq, gar taeq deuq taeq, aqcawq jabu jadoer gar yadaq-eu deuq yadaq, aqcawq nyaeflar gar caev deuq khawf jawr taef-a. Arlawq, saqlaq teughaq yawqjawr navluf video ngaeq ngae-aer ghofdav ghofdav-aer-euq tiqjawr tiqjeq maqmr ni aqgar-euq jaq maqsiq le laer aer-eu khawf jawr taef-a. Arlawq, mrma nyir deuq, gar mr duidui-awr nae ghaq doer mr doer-awr, ghaq naq naq-awr ircuf jif-awr video heu janr-eu ma. Aryamq khar za ngae tserdov-awr nae video heu janr zanr-aer siqnya dzeur-euq deuq gharduq maqloq khawf, maqsiqnya dzeur-euq deuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq bi khawq ma. Yawqha tsawrjeuq deuq lafkhoer nae maqsiqnya-eu deuq gharduq Miqyaer dawqkawq bi khawq ma. Siqnya dzeur-euq deuq nar-aq maqloq-a. Arlawq, maqsiqnya dzeur-euq deuq gharduq loq-eu mirnae dawq heu ngaeq-anr jeq pyeuf ma. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq Jarlif heudeuv nae khoerngae nan ngaq-anr ghaq biflaf-euq nya laer iqnan par noeqmawr lar mya. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf tiqpov tiqnav shaq-eu zanq jeq yatanq puq ngae nuima nyir nya-eu tsawrhaq jawr te lor. Ngaq lof-aer nuima cawv nya-eu nuima nyir nya-eu tsawrhaq jawr te lor. Jawrluf-eu ngeur nar, nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif heudeuv nae dawq ngaeqluf mae de. Nawr nuima taqcawv, nawr ghaq taqbaq, nawr nuima taqnyir, nawr laqkhaq caer-awq, nawr uir nyiq nyiq-awq. Uir nyiq nyiq-eu lafkhoer nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Uir nyiq nyiq nyiq-aer Miqyaer-euq gar mr-awq laer Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr nae aqdui-anr ghaq biflaf-euq mae. Tormar-iq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae nuima cawv nya-eu ngar laer uqdzan taqtaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr sarkir kaq-euq iqnan heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoe nya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.